harabura amasaha wabarira ku ntoki ngo tugere ku ya 22 y'ukwezi kwa kane 2026, umunsi agahenge ka Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Iran kagomba kurangiriraho. Ubwo kemezwaga ku ya 8 y'uku kwezi, Perezida w'Abanyamerika Trump yari yavuze yuko Amerika izarimbura Iran mu gihe ako gahenge karangira nta masezerano yasinywe, icyo yise a deal. Ku rundi ruhande, ingabo zishinzwe kurinda impinduramatwara ya Kisilamu zeruye zivuga yuko intambara igihari kandi ko biteguye kuyirwana. Muri ako gahenge habaye ibiganiro byamaze amasaha 21 birangira impande zombi zitumvikanye. Amerika yakomeje kuvuga ko ibintu byinshi byumvikanweho, ko hasigaye ingingo imwe gusa cyangwa se ebyiri. Ingabo z'impinduramatwara zivuga yuko nta kumvikana guhari. Byaje kumenyekana yuko abajyaga bahagararira Iran mu biganiro harimo n'abashobora kuba ari abagambanyi, ngo bemeraga ibintu mu ibanga kugira ngo Trump agere ku ntsinzi, hanyuma umwe muri abo banya-Iran azagirwe perezida mushya wa Iran. Izo mpungenge zamaze kugaragara. Muri Iran hakozwe igisa naho ari kudeta yo guhirika itegeko nshinga. Igisirikare cy'impinduramatwara cyakoresheje ububasha bwacyo bwo gufata imyanzuro yose ya politiki n'igisirikare kugera no ku myanzuro y'ibiganiro hagati ya Iran na Amerika. Perezida, umuyobozi w'inteko ishinga amategeko na minisitiri w'ububanyi n'amahanga bose bashyizwe ku ruhande. Igihugu gisigaranye abayobozi babiri bonyine. Uwa mbere ni umuyobozi w'ikirenga ugikorera mu bitaro aho aryamye ku gatanda ko kwa muganga. Uwa kabiri ni General Ahmad Vahidi, arimo arayobora ibya gisirikare byose akanahagararira Mojtaba mu bya politiki. General Vahidi ni uyoboye Iran mu nzego zose. Ni uguhera ku wa gatandatu ku ya 18 y'ukwezi kwa kane. Bamwita Trump wa Iran kubera yuko adashaka ibya diplomasi, yizera yuko Amerika na Israel bagomba gutsindwa mu buryo bwa gisirikare nta kindi. Izi mpinduka zatewe n'iki? Koko abanyepolitiki baragambanye? Zakozwe zite? Zigiye guhindura iki? Kandi nyuma y'agahenge agomba gukurikiraho iki? Ikaze kuri Gentil Gedeon Official. Turabihera mu mpera z'icyumweru. Muri Iran habaye impinduka zikomeye cyane. Izo zakomotse ku makimbirane imbere mu butegetsi bwa Iran. General Ahmad Vahidi asanzwe ari umuyobozi w'ingabo zirinda impinduramatwara ya Kisilamu. Hari n'itsinda rye rya hafi ry'abayobozi bakuru mu ngabo. Abo ngabo rero bafashe ububasha ku bikorwa byose bya gisirikare muri Iran, kimwe n'ububasha bwo kugenzura imyitwarire ya Iran mu biganiro bibahuza na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hari amakuru yagiye hanze avuye muri raporo y'ikigo cya ISW, Institute for the Study of the War, yagiye hanze ku ya 19 y'ukwezi kwa kane. Murabyumva ko ari ku cyumweru, ni mu masaha makeya ashize. Abayobozi b'abasivili bafite imyumvire itari mu buhezanguni bashyizwe ku ruhande. Abo ngabo rero uwikubitiro ni minisitiri w'ububanyi n'amahanga Abbas Araghchi. Ibi ngibi byahise bisobanura ko abanya-Iran bajya mu biganiro n'abanyamerika nta jambo bagifite. Bashobora no kwemera ibintu mu biganiro, ariko ibyo bemeye bigateshwa agaciro n'abasirikare. Aha rero niho havuye kwisubiraho kwihuse ku myitwarire ya Iran, cyane cyane ku ifungwa n'ifungurwa ry'umuhora wa Hormuz. Abantu ntibari babisobanukiwe neza. Ibi ngibi kandi bibaye mu gihe agahenge ka Iran n'abanyamerika kabura amasaha make gusa, kubera ko kagomba kurangira ku ya 22 y'ukwezi kwa kane. Bijya gutangira, ingabo zo mu mazi z'impinduramatwara ubundi zagabye ibitero ku mato y'ubucuruzi menshi yari mu muyoboro wa Hormuz, zitangaza yuko umuyoboro wongeye gufungwa ku mato yose atari y'abanya-Iran, hatitawe ku bwoko cyangwa se ku gihugu runaka amato akomokamo. Ibi byari binyuranyije n'itangazo rya Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Iran ryari ryatanzwe na Araghchi, yari yasohoye ku munsi wari wabanje. Ryavugaga yuko umuyoboro cyangwa se uwo muhora ufunguye burundu ku mato yose y'ubucuruzi mu gihe cy'agahenge. Amakuru y'ikoranabuhanga rikurikira ingendo zo mu mazi agaragaza yuko ingendo z'amato muri uwo muyoboro zahagaze bya burundu, usibye amato ya Iran gusa, kubera ko ibigo bitwara imizigo byatinye ingaruka zishobora guterwa n'iyo myitwarire mishya y'ingabo za Iran. Ibikorwa by'ingabo z'impinduramatwara bigaragara nk'ibigamije intego ebyiri. Ku ruhande mpuzamahanga ni ugushyira igitutu ku bukungu bw'abanyamerika n'inshuti zayo binyuze mu guhungabanya itangwa rya peteroli n'ubwikorezi bwo mu mazi ku isi. Ibyo rero byatuma ibiciro bizamuka. Ni igitutu kuri Amerika n'inshuti zayo. Ku ruhande rw'imbere mu gihugu, ibi bigamije gukomeza kwigarurira ububasha mu butegetsi no kwerekana yuko ingabo z'impinduramatwara arizo zifite ijambo rya nyuma kure ku byemezo byose by'ububanyi n'amahanga byari bisanzwe bifatwa ubundi n'abasivili. Ibinyamakuru bifitanye isano n'ingabo z'impinduramatwara nibyo byatangaje yuko Iran idashobora kongera kwitabira ibiganiro na Washington
ishinja Amerika gusaba ibyifuzo birengeje urugero. General Vahidi uyoboye ingabo zose z'abanya-Iran z'impinduramatwara amaze igihe kirekire muri izi ngabo kandi ni inshuti y'umuyobozi w'ikirenga wa Iran Mojtaba Khamenei. Uyu kandi amaze igihe afite ijambo rikomeye rirenze n'inshingano za gisirikare. Uku gushimuta ububasha muri Iran byashyigikiwe n'abandi basirikare bamwungirije barimo Brigadier General Mohammad Bagher Zolgadr, kongeraho umunyamabanga w'inama nkuru y'umutekano w'igihugu. Abo bose bagiye bagirana amakimbirane n'abari mu murongo wo kwiyoroshya cyangwa se gusa n'abumvikana n'abanyamerika. Ku ikubitiro barimo minisitiri w'ububanyi n'amahanga Bassir Gashi agafatanya na perezida w'inteko ishinga amategeko Mohammad Bagheri Ghalibaf mu bijyanye n'urwego rw'ibiganiro n'ibyo Iran ishobora kwemera mu biganiro biyobowe na Pakistan. Kimwe mu bintu Amerika na Iran batumvikanyeho harimo gahunda ya Iran yo gutunganya uranium. Ububiko bw'iyo uranium yamaze gutegurwa neza cyangwa gutunganywa n'ubwisanzure bwo kugenda muri Hormuz. Abakurikiye ibiganiro bavuga yuko nta ruhande na rumwe rushaka guca bugufi kuri izo ngingo, kandi izo ngingo mu by'ukuri ni ingenzi kugira ngo agahenge kubahirizwe. Kuba igisirikare cy'impinduramatwara cyarafashe ububasha bwose, ibyo bigaragaza imiterere idahwanye mu ifatwa ry'ibyemezo muri Iran, nubwo abayobozi ba politiki bagira uruhare mu biganiro. Inzego zikomeye z'umutekano nazo zifite ububasha bwo guhagarika ibyemezo ku bibazo byose bifatwa by'ingenzi mu butegetsi, birimo misile ziraswa mu ntera ya kure, abafatanyabikorwa mu karere n'ubugenzuzi bwo mu mazi. Abategetsi ba Amerika bavuga yuko ibiganiro bishya bishoboka ari uko gusa Iran yongeye gufungura Hormuz mu buryo bwuzuye. Ingabo z'impinduramatwara zarakajwe n'igikorwa cy'abanyamerika cyo gufunga ibyambu byose bya Iran. Ubwo ingabo z'impinduramatwara zafataga icyo cyemezo, bavuze yuko izo ngamba z'abanyamerika zari zimaze gutuma amato 23 asubizwa inyuma. Amasezerano y'agahenge ariho ubu ngubu arimo ingingo zo kugabanya ubushyamirane muri Libani no kongera gufungura by'agateganyo uyu muhora wa Hormuz aracyari mu kaga. Abahuza barimo Pakistani bagerageje gusaba yuko agahenge kakongerwa, ariko amagambo y'abanyamerika agaragaza yuko nta bushake ubwo ari bwo bwose buhari, keretse Iran yemeye ibintu isabwa. Ibikorwa by'ingabo z'impinduramatwara bya 18 y'uku kwezi ntabwo ari ugushaka inyungu mu buryo bwa gisirikare gusa, ahubwo ni no kugaragaza yuko igisirikare gifite ijambo rya nyuma mu gihe ubumwe bw'ubutegetsi buri mu kaga bitewe n'ibibazo byo ku rugamba, igitutu cy'ubukungu n'impinduka mu buyobozi nyuma y'urupfu rw'abayobozi bakomeye. Muri rusange ibi bigaragaza amakimbirane asanzwe muri Iran hagati y'abashaka impinduka n'abafite ubuhezanguni. Uko byumvikana, inzego za leta muri Iran n'iza guverinoma byateshwa agaciro. Umuntu waba ukomeye mu bijyanye n'ububanyi n'amahanga muri Iran ni minisitiri w'ubushinzwe, birumvikana. Undi nawe wahuzaga politiki n'igisirikare ni umuyobozi w'inteko ishinga amategeko. Aba bombi nibo bari bayoboye itsinda rihagarariye Iran mu biganiro n'abanyamerika. Icyakora aba bagabo banafatwa nanone ngo nk'abagambanyi, cyangwa se niba atari byo ngo ni abanyantege nke. Amerika yashoboraga kubanyuraho ngo igere ku ntego zayo muri Iran. Mu cyumweru cya nyuma cy'ukwezi kwa gatatu twabagejejeho inkuru y'uko Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Isirayeli bafashe icyemezo cyo guhindura urutonde rw'abayobozi ba Iran bagombaga kwicwa. Murabyibuka, kuri uru rutonde havuzweho abayobozi babiri bakuru. Abo ngabo ni Mohammad Bagheri Ghalibaf, nibo uyobora inteko ishinga amategeko turi kuvugaho, hamwe na Bassir Gashi ashinzwe ububanyi n'amahanga, nawe turi kumuvugaho uyu munsi. Kuba ingabo z'impinduramatwara zabashyize ku ruhande ni ibintu bifitanye isano cyane no kuba Amerika na Israel batarahise babica, ko nabo ari abayobozi ba Iran, kubera icyo Amerika na Israel batashatse kubica by'ako kanya kandi banakomeye. Muri icyo gihe ni icyemezo cyafashwe mu gihe hari ibihugu bimwe na bimwe mu karere ndetse no hanze yako byari byatangiye kugerageza guhuza impande zombi. Abayobozi ba Turkiya, Pakistan na Misiri bari bamaze kwinjira mu bikorwa byo gushaka amahoro bishishikariza Amerika na Iran kuganira aho gukomeza intambara. Kuva intambara yatangira, Minisitiri w'ububanyi n'amahanga yabaye ikiraro gihuza Iran n'uburengerazuba. Ibyo uyu muminisitiri yemeye cyangwa se yemejwe n'abo mu burengerazuba yabisangizaga uyu muyobozi w'inteko ishinga amategeko ya Iran Mohammad Bagheri Ghalibaf, hanyuma nawe akabijyana mu basirikare bamwe bakenewe, kubera ko Ghalibaf nawe yabaye umuntu ukomeye cyane mu ngabo z'impinduramatwara na polisi bya Iran. Ikindi cyavuzwe muri iyi ntambara ni uko Trump ashaka guhindura ubutegetsi bwa Iran. Amerika yifuzaga ko Repubulika ya Kisilamu igomba guhinduka, hakajyaho Repubulika isanzwe nk'uko izindi zimeze, ikayoborwa n'umuntu mushya. Umwe mu bo Trump ashaka yuko aba perezida mushya ni Mohammad Bagheri Ghalibaf, uyu muyobozi w'inteko ishinga amategeko muri Iran.
amakuru nk'ayo yose yageraga mu matwi y'abo basirikare ba Iran n'abandi bahezanguni bo muri politiki muri Iran bakomeje kubisobanukirwa neza ingingo ku ngingo ngo basanga ari ngombwa gufata umwanzuro hakiri kare bakirinda mbere yo kwivuza. Uko bimeze ubu imyanzuro yose irimo irafatwa n'abari mu ihuriro ryiswe Vahidi Zogdar Axis hamwe no kwihesha ububasha. Iyi raporo igaragaza yuko umwanya wa General Vahidi warushijeho gukomera. Kugira ngo rero bigerweho byakeneye uruhushya rwa Brigadier General Mohammad Bagher Zorigadre, umwe mu basirikare b'inararibonye mu ngabo z'impinduramatwara usigaye ari umunyamabanga w'inama nkuru y'umutekano w'igihugu. Ubufatanye bwabo bufatwa nk'ingenzi mu gukomeza kugenzura umuyoboro w'ingenzi cyane. Aba nibo bafashe umwanzuro wo kongera kohereza ingabo mu mazi ngo zijye kongera gufunga inzira ya Hormuz. Kuva ubwo igisirikare cy'ingabo z'impinduramatwara nicyo gifata imyanzuro yose mu nzira y'ububanyi n'amahanga. Mu ntangiriro z'ukwezi Brigadier General Zorigadre yashyizwe mu itsinda ry'abashyikirana rya Iran kugira ngo habeho guhuza imyanzuro n'amabwiriza by'ingabo z'impinduramatwara kimwe no guhuza n'imirongo migari y'umuyobozi w'ikirenga nk'uko byatangajwe na ISW. Ngo ingabo zitari muri ibi biganiro mu by'ukuri ntabwo byakomeza. Hari ahanditse hati Brigadier General Zagdar yohereje ikirego ku buyobozi bukuru bw'ingabo z'impinduramatwara cyane cyane kuri General Vahidi, avuga yuko Agashi yarenze ku nshingano yari yahawe mu biganiro. Kimwe mu byarakaje uyu musirikare nuko Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga yashatse kwemerera Amerika na Israel ko Iran izagabanya inkunga iha imitwe nka Hezbollah ndetse n'abahuti n'indi barizwa mu ihuriro rya Axis of Resistance. Uburakari bwa General Zorigadre bwatumye abayobozi bakuri Tehran bakanguka. Mu babyumvise vuba harimo uwahoze ayobora urwego rw'ubutasi bw'ingabo z'impinduramatwara, ni n'umwe mu bari hafi cyane y'umuyobozi w'ikirenga Mojtaba Khamenei. Uwo mugabo yitwa Hossein Tayeb, niwe wazanye icyifuzo cyo guhamagaza itsinda ry'abari bagiye guhagararira Iran mu biganiro bya kabiri. Bahita bataha ako kanya basubira i Tehran. Raporo ikomeza igaragaza yuko General Vahidi ubu hari uri gukorana n'umuyobozi mukuru wa Iran afatanije n'umuyobozi w'ikirenga wa Iran Mojtaba Khamenei. Uyu muyobozi w'ikirenga we amaze igihe atagaragara mu ruhame nyuma yo gukomereka mu bitero byo mu kirere biheruka. Ibi byahitanye umubyeyi we n'abandi bantu benshi bari bagize umuryango we. Kubera iyo mpamvu rero Vahidi ni nkabo uyoboye Iran muri ibi bihe by'intambara. Brigadier General Ahmad Vahidi ni umwe mu basirikare bakomeye cyane mu mateka ya Repubulika ya Kisilamu muri Iran, ariko azwi cyane mu ngabo z'impinduramatwara za Kisilamu. Amateka ye ashingiye cyane ku ruhare yagize mu kubaka no gukomeza imbaraga z'izi ngabo guhera mu ntangiriro z'uyu mutwe nyuma ya revolution y'1979. Yavutse muri 1958 mu gihe Iran yari iyobowe n'umwami Shah Pahlavi, ariko ubuzima bwe bwa gisirikare bwatangiye mu buryo bufatika nyuma y'ihinduka ry'ubutegetsi byazanye ubuyobozi bwa Kisilamu. Nyuma ya revolution yo mu 1979 Vahidi yinjiye mu ngabo nshya z'ingabo z'impinduramatwara zari zashinzwe mu rwego rwo kurinda ubutegetsi bushya no guhangana n'ababurwanya. Icyo gihe ingabo z'impinduramatwara zari zikiri mu ntangiriro, zigizwe n'urubyiruko rwinshi rufite imyemerere ikomeye cyane ya Kisilamu n'ubushake bwo kurinda igihugu. Vahidi yagaragaje ubushobozi bwe hakiri kare cyane cyane mu ntambara yo muri Iran na Iraq hagati y'1980 kugera mu 1988. Aho ngaho rero yahaboneye amahirwe yo kugaragaza ubuhanga bwe mu by'ubuyobozi no mu bikorwa bya gisirikare. Muri icyo gihe cy'intambara Vahidi yazamutse mu nzego kandi mu buryo bwihuse bitewe n'ubwitange bwe, ubushobozi bwo gutegura ibikorwa bya gisirikare n'uburyo yashoboraga kuyobora abasirikare kandi mu bihe bikomeye. Yagize uruhare mu gushinga no guteza imbere umutwe wihariye wa Quds Force, ishami ry'ingabo z'impinduramatwara rishinzwe ibikorwa hanze y'igihugu cyane cyane mu burasirazuba bwo hagati. Iri shami ryaje kuba igikoresho gikomeye cyane cya Iran mu gushyigikira imitwe ifasha mu bindi bihugu kimwe no kwagura ijambo ryayo mu karere. Mu myaka yakurikiyeho Vahidi yakomeje kugenda azamuka mu buyobozi bw'ingabo z'impinduramatwara, agira uruhare mu gufata ibyemezo bikomeye by'umutekano w'igihugu. Yigeze kuba minisitiri w'ingabo za Iran hagati y'ibihumbi 2009 n'ibihumbi 2013, igihe cyaranzwe n'igitutu gikomeye cyane cy'ibano mpuzamahanga n'amakimbirane ku bijyanye na gahunda ya kirimbuzi ya Iran. Muri uwo mwanya yagaragaje ubushobozi budasanzwe mu kubungabunga no kongera imbaraga z'igisirikare, harimo no guteza imbere intwaro zirimo na misile ziraswa mu ntera ndende. Uretse inshingano za gisirikare, Vahidi azwiho kuba afite imbaraga zikomeye cyane mu by'ubutasi no mu bikorwa by'ibanga. Ni ibintu byamufashije kugira ijambo rikomeye mu byemezo by'umutekano n'ububanyi n'amahanga. Afatwa nk'umwe mu bantu ba hafi cyane b'abayobozi bakuru b'igihugu, cyane cyane umuyobozi w'ikirenga Mojtaba Khamenei
ni kenshi yagiye agira uruhare mu gufata ibyemezo bikarishye by'igihugu haba imbere no hanze yacyo. Ubuhangange bwe nanone bushingiye ku kuba ari umwe mu bubatsi igisirikare cy'impinduramatwara kikava ku rwego ruciriritse kikaba rumwe mu nzego zikomeye cyane mu gihugu rufite ijambo rikomeye mu bya politiki, ubukungu, umutekano n'ibindi. Abasesenguzi benshi bemeza yuko General Vahidi ari umwe mu bantu bagize uruhare mu guhindura igisirikare cy'impinduramatwara igikoresho gikomeye cya leta gifite n'ubushobozi bwo kugira ingaruka ku rwego mpuzamahanga. Nubwo ari umunyabigwi mu gihugu cye, Vahidi yanavuzweho uruhare mu bikorwa byateje impaka ku rwego mpuzamahanga, harimo n'ibirego by'uruhare rwe mu bikorwa by'iterabwoba byabereye mu mahanga, ibintu byatumye ashyirwa ku rutonde rw'abantu bashakishwa n'ibihugu bimwe na bimwe. Ibi byatumye izina rye ritavugwaho rumwe mu rwego mpuzamahanga, nubwo imbere mu gihugu akomeje gufatwa nk'intwari y'umutekano. Muri iki gihe intambara iri gukaza umurego hagati ya Iran n'Abanyamerika n'abo bakorana bya hafi, Ahmad Vahidi General yari asanzwe agaragara nk'umwe mu bantu bafite ijambo rikomeye mu byemezo bya gisirikare n'umutekano. Nk'umuyobozi ukomeye mu ngabo z'impinduramatwara, birumvikana ko ari ku isonga mu gutegura no kuyobora intambara ziriho ubu ngubu, harimo ibikorwa byo mu mazi, gukoresha imitwe ifatanya na Iran mu karere no gufata ibyemezo bikomeye bigira ingaruka mu bukungu bw'isi nk'uko bimeze ubu kuri peteroli, ubwo n'umutekano w'akarere. Niwe wategetse ingabo z'impinduramatwara gufata umwanya munini cyane kurusha inzego za politiki kubera ko ngo batazizeraga, kandi niwe nkingi ya mwamba muri izo mpinduka zose. Uruhare rwa General Vahidi rugaragara cyane mu buryo bwo gufata ibyemezo byihuse kandi bikomeye, nko gufunga inzira y'ingenzi y'ubucuruzi bwo mu mazi cyangwa se gutegeka igitero ku mato y'ubucuruzi. Ibi byerekana yuko ngo ari mu bantu bashyira imbere ingamba z'igitugu iza gisirikare mu guhangana n'abanzi, ubuhezanguni no kutemera ibintu byose bizanwa n'Abanyamerika ku meza y'ibiganiro. Abifashijwemo n'imikoranire n'umuyobozi w'ikirenga Mojtaba Khamenei n'abantu babo ba hafi, ngo bigaragara yuko bafitanye umubano wa hafi ushingiye cyane ku nyungu zihuriweho mu gukomeza ubutegetsi n'imbaraga by'igisirikare cy'impinduramatwara. Mojtaba Khamenei nk'umuyobozi w'ikirenga niwe ufite ububasha bwemewe n'amategeko bwo gufata ibyemezo bya nyuma, ariko mu by'ukuri yishingikiriza cyane ku buyobozi bwa gisirikare, by'umwihariko ingabo z'impinduramatwara nibwo abasha gushyira mu bikorwa ingamba aba yifuza. Vahidi nk'umuyobozi w'ingenzi cyane muri urwo rwego niwe ugenzura ibikorwa byose bya buri munsi by'intambara n'umutekano, akagena ukuntu amabwiriza ya politiki ashyirwa mu bikorwa, naho bari abanyepolitiki bajya mu biganiro barimo bashinzwe inteko ishinga amategeko, minisitiri w'ububanyi n'amahanga cyangwa se abandi bari aho ngaho, ngo bashobora kuvangira igisirikare cyangwa se bakanagambana n'ubushobozi bwabo ngo ntibabwizera. Ibi ngibi bishobora kuba byaratumye Vahidi aba ari gukora nk'umuyobozi w'ibikorwa bya buri munsi, cyane cyane mu rwego rwa gisirikare, nubwo ku rwego rw'amategeko Mojtaba hari ufite ijambo rya nyuma. Kugira ngo agere kuri ibi ngibi rero, Vahidi yabanje gukora uko ashoboye kose ngo ashyireho imiterere y'ubuyobozi bushya bw'inzego ebyiri. Hari ubuyobozi bwa politiki buhagarariwe na Mojtaba n'ubuyobozi bwa gisirikare bufite imbaraga buyobowe nawe ubwe. Umusaruro w'ibyo byose niwo wazanye amacakubiri mu buyobozi bwa Iran. Iby'ububanyi n'amahanga bisigaye mu biganza by'umugabo w'umusirikare ukomeye, Brigadier General Zolgadr. Mu ntangiriro z'uku kwezi nibwo yashyize mu itsinda ry'abahagararira Iran, kandi byari bifite impamvu, kwari kugira ngo azajye acunga bari abanyepolitiki, anabangamire ibya politiki bidasobanutse neza bishobora gushyira mu kaga Repubulika ya Kisilamu ya Iran. Raporo ya ISW yagaragaje yuko hari amacakubiri y'abagize iryo tsinda, ari nayo mpamvu Zolgadr yareze minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Iran ku buyobozi bukuru bw'ingabo z'impinduramatwara. Abasesenguzi bavuga yuko izi mpinduka mu bijyanye n'ububasha zagabanyije cyane amahirwe yo kongera kugirana ibiganiro n'ibihugu by'uburengerazuba bw'isi, by'umwihariko ibintu byose byemejwe n'abanyapolitiki birimo no gufungura Hormuz ngo ni ibintu byataye agaciro. Abantu nka Al-Ghashi ndetse na Galibaf ngo ntibafite ubushobozi bwo guhindura ibyemezo bya politiki byarangije kwemezwa n'igisirikare. Ku rundi ruhande, ingabo z'impinduramatwara zinatekereza ko abanyepolitiki bashobora kugambana kubera ko ngo bagaragara nk'aboroshya ibintu cyane mu gihe cy'ibiganiro, ku buryo bashobora kwemerera Abanyamerika ibintu byinshi bitari mu murongo w'ibyo Iran yakwemera. Turabashimye, mugire ibihe byiza mwese. Ibiganiro byacu birakomeza. Imboni TV, imboni ya rubanda.